Hola, los saludos desde la ciudad de Lima, provincia de Buenos Aires, Argentina. Soy David Varela, nacido en San José de los Arroyos, a 102 kilómetros al este de la amada Asunción, en mi bello Paraguay. Agradezco de corazón al gran colega y amigo José Monín por darme esta brillante oportunidad de poder también compartir con todos ustedes esta fecha tan importante en donde vamos a celebrar el Día del Poeta el próximo 11 de octubre. Día del Poeta a honor a Natalicio de María Talavera, considerado el primer poeta paraguayo después de la independencia de nuestro país. Nació el 8 de septiembre de 1839 en la ciudad de Villarrica del Espíritu Santo. También hay que destacar a Rosicrán, al gran Narciso Ramón Colmán, que escribía bajo el seudónimo de Rosicrán, que Rosicrán viene a ser el nombre Narciso Ramón escrito al revés, un gran poeta, prosista de nuestro país. También quiero destacar al gran Emiliano Legargola Fernández, único en su estilo, un gran poeta popular de nuestro país. También no quiero olvidarme, quiero mencionar a una persona muy especial, mi querida amiga Albi Paredes Bustos, una de las grandes poetisas contemporáneas. Ella es profesional de comunicaciones, periodista, caricaturista, narradora, escritora, poeta, miembro de la Sociedad de Escritores de Paraguay, actual presidente de la filial del departamento de Caguazú. Tiene 8 libros de su autoría, editados, publicados, participó en 2 antologías nacionales y 3 antologías latinoamericanas y una antología universal. Infinidades de premios nacionales e internacionales que por el espacio que nos da no podría nombrarlo todo. También quiero dejarle a todos ustedes como un soñador, como un bohemio, un escrito de mi autoría con título Soñando ser un poeta, que quiero compartir con todos ustedes. Dice así: ingrávida mi alma se mece entre las nubes y yo sueño. Sueño que de mi pluma fluyen los versos más sublimes, que se encadenan las palabras plasmando sentimientos, esos que enamoran, que desnudan el alma clareando corazones, y pinto cada harapo de la vida con la riqueza más noble, y sobre un tesoro de ilusiones sueño con abrir con prosas y poesías el cerrojo del insensible vano, dibujando a los niños sus sonrisas de cuentos y fantasía, parecerme un ente que la gente ignora, dejar de ser molestia, porque sorprendido estoy de mí mismo cuando escribo sin pausa un poema y navego por las nubes con la mente, y disfruto y me espejo en ser el dueño de este sueño ostentoso, liberado de tristezas y de pena. Muchísimas gracias. Mi saludo, mi respeto, mi admiración a todos los poetas, a todas aquellas personas que uniendo versos nos alegran el corazón y el alma. Muchas gracias. Saludos a todos los poetas.